The bare-necked umbrellabird, Cephalopterus glabricollis, is a species of bird in the family. It is found in the Talamancan montane forests of Costa Rica and Panama. Bare-necked umbrellabirds live only in forests and their diet consists mainly of fruits. The bare-necked umbrellabird is one of 3 species in the genus Cephalopterus, commonly known as the umbrellabirds. It was first described by John Gould in 1851. On the basis of specimens collected by Warazusks at elevations of 8,000 feet, 2,400 meters, in Panama, the generic name Cephalopterus comes from the Greek kephal, meaning head, and pteros, meaning feathered, referring to the head plumes of the Amazonian umbrellabird. The specific epithet glabricollis is from the Latin glabr, meaning bald, and collis, meaning necked. It is monotypic. The bare-necked umbrellabird is a large, bulky, and crow-like bird, being the largest passerine in its range. It is also among the largest of the Cotingidae, with only the Amazonian umbrellabird being larger. The males are larger than the females, being 41 centimeters, 16 in length and weighing 450 grams, 16 ounces. Compared to the females 36 centimeters, 14 and 320 grams, 11 ounces. The bare-necked umbrellabird is found in Panama, Costa Rica, and southern Nicaragua. It inhabits the subcanopy to upper understory of primary forest throughout its range, although some birds have been seen foraging in secondary forest. It can also be found in areas with dense understory and near fruiting trees. The species follows an annual altitudinal migration based on fruit availability, with most of the year being spent in lowlands between elevations of 100 to 500 meters, 330–1,640 feet, for males and at 200 meters, 660 feet, for females. During the breeding season between March to June, umbrella bird populations move higher up to elevations of 1,000 to 1,500 meters, 3,300–4,900 feet, coinciding with the highest fruit availability in these areas. El pájaro paraguas de cuello desnudo, Cephalopterus glabricollis, es una especie de ave de la familia Cotingidae. Se encuentra en los bosques montanos de Talamanca de Costa Rica y Panamá. Los pájaros paraguas de cuello desnudo viven solo en los bosques y su dieta consiste principalmente en frutas. El pájaro paraguas de cuello desnudo es una de las 3 especies del género Cephalopterus, comúnmente conocido como pájaro paraguas. Fue descrito por primera vez por John Gould en 1851. Sobre la base de especímenes recolectados por Warazusks en elevaciones de 8,000 pies, 2,400 metros, en Panamá. Que significa emplumado, en referencia a las plumas de la cabeza del pájaro paraguas amazónico. El epíteto específico glabricollis proviene del latín glaber, que significa calvo, y collis, que significa cuello. Es monotípico. El pájaro paraguas de cuello desnudo es un ave grande, voluminosa y parecida a un cuervo, siendo el paseriformes más grande en su área de distribución. También se encuentra entre las cotingas más grandes, y solo el pájaro paraguas amazónico es más grande. Los machos son más grandes que las hembras. Miden 41 centímetros, 16 pulgadas, de largo y pesan 450 gramos, 16 onzas, en comparación con los 36 centímetros, 14 pulgadas, y 320 gramos, 11 onzas, de las hembras. El pájaro paraguas de cuello desnudo se encuentra en Panamá, Costa Rica y el sur de Nicaragua. Habita el subdosel hasta el sotobosque superior del bosque primario en toda su área de distribución. Aunque se han visto algunas aves alimentándose en el bosque secundario,
También se puede encontrar en áreas con sotobosque denso y cerca de árboles fructíferos. La especie sigue una migración altitudinal anual basada en la disponibilidad de frutos. Y pasa la mayor parte del año en tierras bajas entre elevaciones de 100 a 500 metros, 330 a 1640 pies, para los machos y a 200 metros, 660 pies, para las hembras. Durante la temporada de reproducción, entre marzo y junio, las poblaciones de pájaro paraguas se elevan hasta altitudes de 1000 a 1500 metros, 3300 a 4900 pies, coincidiendo con la mayor disponibilidad de frutos en estas áreas. Le parapluie à cou nu, Cephalopterus glabricollis, est une espèce d'oiseau de la famille des Cotingidae. On le trouve dans les forêts montagnardes de Talamancan du Costa Rica et du Panama. Les parapluies à cou nu ne vivent que dans les forêts et leur régime alimentaire se compose principalement de fruits. Le parapluie à cou nu est l'une des 3 espèces du genre Cephalopterus. Communément appelé parapluie. Il a été décrit pour la première fois par John Gould en 1851, sur la base de spécimens collectés par Warzewicz à des altitudes de 8000 pieds, 2400 mètres, au Panama. Parenthèse fermante virgule. Signifiant à plumes, faisant référence au panache de la tête de l'oiseau parapluie amazonien. L'épithète spécifique glabricollis vient du latin glabé, signifiant chauve, et collis, signifiant à cou. C'est monotypique. L'oiseau parapluie à cou nu est un oiseau grand, volumineux et ressemblant à un corbeau, étant le plus grand passereau de sa gamme. C'est également l'un des plus grands des Cotingidae, seul l'oiseau parapluie amazonien étant plus grand. Les mâles sont plus grands que les femelles. Mesurant 41 cm, 16 pouces, de long et pesant 450 grammes, 16 onces, contre 36 cm, 14 pouces, et 320 grammes, 11 onces, pour les femelles. L'oiseau parapluie à cou nu se trouve au Panama, au Costa Rica et dans le sud du Nicaragua. Il habite la sous-couverte jusqu'au sous-étage supérieur de la forêt primaire dans toute son aire de répartition. Bien que certains oiseaux aient été vus en train de se nourrir dans la forêt secondaire. On peut également le trouver dans des zones à sous-étage denses et à proximité d'arbres fruitiers. Mâle et à 200 mètres, 660 pieds, pour les femelles. Pendant la saison de reproduction entre mars et juin, les populations d'oiseaux parapluies se déplacent plus haut jusqu'à des altitudes de 1000 à 1500 mètres, 3300 à 4900 pieds, ce qui coïncide avec la plus grande disponibilité de fruits dans ces zones. The bare-necked umbrellabird, Cephalopterus glabricollis, is a species of bird in the family. It is found in the Talamancan montane forests of Costa Rica and Panama. Bare-necked umbrellabirds live only in forests and their diet consists mainly of fruits. The bare-necked umbrellabird is one of 3 species in the genus Cephalopterus, commonly known as the umbrellabirds. It was first described by John Gould in 1851, on the basis of specimens collected by Warzewicz at elevations of 8,000